Berikut adalah kitab muamalat yang diambil dari buku Fikih Islam oleh Haji Sulaiman Rasyid, cetakan ke-17 tahun 1976. Yang perlu dimengerti dalam ejaan kata. Dalam buku ini banyak dipakai kata-kata Arab. Pemakaian kata-kata Arab dalam ilmu fikih sukar dihindarkan, apalagi di saat bahasa kita sedang dalam pertumbuhan. Ada yang sukar diterjemahkan, ada yang dapat diterjemahkan, tetapi kurang tepat. Dan ada pula yang memang belum ada terjemahannya dalam bahasa Indonesia. Kata-kata tersebut diatur sebagai berikut. 1. Kata-kata Arab yang memang sudah banyak terpakai di Indonesia berarti sudah menjadi bahasa Indonesia. Kata-kata yang seperti itu ditulis menurut ejaan kata-kata Indonesia. Selain dari itu, perlu diketahui A. Kata-kata harus dalam buku ini berarti boleh, bukan berarti wajib, sebagai biasa berlaku dalam kata-kata sekarang. B. Kata-kata malam dimaksudkan sebelum siang hari, bukan kemudian di hari. Umpama malam Jumat, yang dimaksud dengan malam yaitu malam sebelum hari Jumat, bukan malam sesudah hari Jumat. Malam hari raya Idul Fitri artinya petang penghabisan puasa. Bagian 10. Syarikat. Perseroan. 2. Syarikat kerja. Yang dimaksud dengan syarikat kerja, 2 orang ahli kerja atau lebih bermufakat atas sesuatu pekerjaan supaya keduanya sama-sama mengerjakan pekerjaan itu. Penghasilan, upahnya, untuk mereka bersama menurut perjanjian antara mereka, baik kepandaian keduanya sama atau berlain. Seperti tukang kayu dengan tukang kayu, atau tukang besi dengan tukang batu. Begitu juga penghasilan sama atau tidak. Menurut perdamaian antara keduanya, hanya hendaknya ditentukan perbandingannya sewaktu akad. Termasuk juga dalam syarikat kerja, syarikat mencari ikan atau memburu binatang daratan. Begitu juga mengambil barang-barang yang halal dari laut atau dari bumi, seperti perkongsian untuk mengambil kayu dari hutan yang tidak dimiliki oleh manusia. Begitu juga mengambil batu dari sungai yang tidak dimiliki orang. Hukum syarikat. Syarikat yang pertama, syarikat inan, telah sepakat ulama mengatakan sahnya. Hanya ada sedikit perbedaan paham tentang syarat-syarat dan cara-caranya. Adapun yang kedua, syarikat kerja. Menurut madhab Syafi'i, tidak sah dan tidak boleh. Tetapi, madhab yang lain berpendapat boleh dan sah. Sesungguhnya, kalau kita perhatikan betapa hajat masyarakat dan perseorangan kepada perkongsian kerja ini, tentu kita akan sepaham dengan pendapat yang kedua ini. Faedah syarikat. Sudah tentu tidak asing lagi bagi kita semuanya, bahwa perkongsian itu adalah suatu jalan yang tidak baik untuk kemajuan suatu bangsa. Malahan, dapat pula menjadi jalan untuk meneguhkan tali perhubungan antara satu bangsa dengan satu bangsa, satu umat dengan umat yang lain. Dengan perkongsian perusahaan dan perdagangan akan lebih pesat. Perhubungan dari negeri ke negeri yang lain dapat lebih mudah. Malahan, perhubungan negara dengan negara akan lebih lancar, dan ilmu pengetahuan jadi lekas tersiar. Sesungguhnya, banyak pekerjaan yang penting, sukar sulit, tidak dapat dikerjakan oleh perseorangan, dan tidak dapat dengan pokok yang sedikit, tetapi harus dengan tenaga dan pokok bersama. Gotong royong.